shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 2 ya laban shani re, Jinghpaw shata guptung ta 13 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun online tara ga, hpang shadu e yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng shana ya na simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Hpunau ni, Jinghpaw wa hpe tsawra daw jau lu na matu, Madu hkum nan shaman shakyang sharin la lu nga ai, ngu ai lam hpe jawm madat la yu ga. Tsawra ai ngu ai gaw, majoi mi hkam sha nga na matu sha n re. Tsawra ai gaw, kaja ai kyang lalen atsam marai mung rai nna, dai hpe shaman shakyang sharin la lu nga ai. Tsawra ai myit a majaw, marai rawng wa ai, gwi wa ai. Tara ai hte tsawra ai gaw, Hkristan shagu a matu dak hkat ai lam rai nga ai. Mungkan hpe anhte gaw kaga masha ni a ningmu hku nna mada chye ra ai. Anhte a myit masin kaja hte masha ni hpe kanawn masum ai shaloi, masha ni gaw anhte hpe kaja wa ahkyak shatai nga ai, ngu hkam sha nna, anhte hkam sha ai hpe n dut n dang tsun wa lu ai. Tsawra ai magam hpe e loi ai bungli kaw nna shaman la lu nga ai. Anhte tsawra daw jau ya ai majaw, anhte hpe bai nhtang n tsawra timung, Karai Kasang a chyeju hte rai jang, gade machyi hkrum tim, anhte tsawra wa lu na re. Ndai lam hpe matsan ai ni hta na matsan dik ai hpe yu lajang ai shaloi mu lu nga ai. Grau nna anhte hpyen tai ai ni hpe matai dawp nna, nhtang gasat na, dudaw sai hkaw adip arip di na, ngu ai myit hpe tawn kau da ra nga ai. Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai, jet ai, hkum tsup ai, hkye hkrang la ai chyeju, ngwipyaw simsa ai chyeju gaw, masha nkau mi sha lu la ai baw n re, masha marai shagu a matu rai nga ai. Hkye hkrang la ai ngu ai shaloi, masha hkum ting, hkum hkrang hte wenyi lahkawng yan a matu, marai langai hku nna mung, shawa hku nna mung lawm nga ai. Ndai mungkan hta mung, sumsing lamu hte htani htana hpe mung tsun mayu ai re. Ya anhte sak hkrung nga ai labau hta e hkum tsup wa na re. Ndai mungkan ga ntsa e, hkye hkrang la hkrum sai ngu nna ga sadi jaw ai mung masa myit ni hpe anhte ninghkap ra ai. Sumsing lamu hta chyu sha anhte ngwipyaw ai paradisu lu ai rai nga ai. Dai gaw, majoi mi myit shapyaw ya ai sha n rai nga ai. Mungkan hpe n ju ai lam mung n re ai. Htani htana asak hpe e anhte myit mada ai majaw, ya ndai mungkan ga ntsa e tara rap ra ai hte tsawra ai hpe hkrang shachyaw la lu nga ai. Anhte galaw ai bungli kaja ai gaw, kaman lila n rai mat na re. Dai hpe e, htani htana asak hkrung ai prat de bai hkum tsup wa na matu, gun sa wa ra ga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, htani htana hkum tsup ai prat de hkawm sa ai lam hta, aten shagu myit masin kaja ai de galai shai wa nga ai. Dai zawn galai shai na matu, Chyum laika kabu gara ai shiga hku nna, Karai Kasang shi hkum hpe hpaw madun dan ya ai majaw, anhte hpe lam shagu hta galai shai wa shangun nga ai. Dai shaloi anhte gaw mungkan hte masha hpe ningmu nnan hte e yu wa lu nga ai. Galai shai ai lam shagu gaw, masin salum kaw nna hpang wa ai. Shawng nnan masha hkum nan shi kraw kata e galai shai nna, Karai Kasang a tara hte maren myit yu mang yu na nga sa wa ai. Dai hpang shinggan de galaw hpang wa lu ai. Masin salum galai shai ai hte ningnan hpang wa ai re, dai gaw mungkan hpe e kaja wa ningnan galai hpang wa ai rai sai. Dai hku galai shai jang, wuhpung wuhpawng ni, shachyaw da ai hkrang ni hpe e galai shai nna, grau kaja ai hkrang gram la lu ai rai nga ai. Galoi mung n tsawra yu ai masha, shinggyim masha langai hpe pyi n tsawra yu ai masha gaw, Karai Kasang hpe myit n shapyaw ya lu ai. Masha yawng hpe Yesu tsawra ai zawn tsawra ga, anhte ra sharawng ai lam hpe e Yesu ra sharawng ai zawn, anhte ra sharawng ga. Anhte dang lu ai daram shanhte a matu kaja ai bungli galaw ga. Anhte marai hkum shagu hkye hkrang la hkrum lu na matu, anhte hkum shagu a matu ap nawng ga. Sai jahkaw kau ai du hkra jin jin rai nna, sharawng ga, nga nna san pra ai Charles de Foucauld tsun shana lai wa sai. Shinggyim masha ni tingkyeng myit gaw mara a npawt nhpang rai nga ai. Masha gaw shi hkum hpe shi tingkyeng hku nna sha myit jang, shi prat gaw kaman sha rai mat wa sai. Anhte hpe hpan da ai gaw anhte a matu sha n rai, anhte sak hkrung nga ai lachyum hte anhte a npawt Karai Kasang hpang de bai kayin wa na matu hpan da ai rai nga ai. Anhte gaw anhte a kata kaw nna shinggan de pru ra ai. Hpa majaw nga jang, anhte gaw tsawra na matu hpan da hkrum ai majaw re. Anhte tsawra ai rai yang, anhte kata kaw nna shinggan de pru nhtawm, kaga masha hpang de sa wa nna, hpang jahtum Karai Kasang hpang de bai wa na rai nga ai. Tinang hkum sha tinang machyu ai gaw mara lu ai hte maren sha re. Kadai rai tim, n tsawra lu ai wa gaw, tinang hkum tinang jahka kau ai hte bung ai. Shinggyim, wuhpung wuhpawng mung dai hte maren sha re. Galaw shapraw ai hpe sha madung da ai, tinang ra ai hpe sha jai nna, asak galu jat na hpe madung da ai rai jang, kahkyin gumdin ai hte shinggyim masha jet ai gaw hpa lachyum n nga mat ai rai nga ai. Nang mu nga ai na a man na kahpu kanau hpe nang n tsawra ai rai jang, nang n mu lu ai Karai Kasang hpe nang gara hku tsawra lu na, nga nna san pra ai Augustine tsun shana lai wa sai, ngu ai lam ni hpe shana dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. RVA Jinghpaw Lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni gaw, The Heart of God to Forgive, Karai Kasang a salum gaw, anhte a mara ni hpe raw kau ya na matu re, ngu ai lam hpe, jawm myit aru akyu hpyi na matu tsaw shaga nngai. Karai Kasang a mara dat ya ai gaw, anhte ra ai daram jaw ya nga ai. Ndai ga baw hte seng ai chyum mungga madung hpe mada yu ga. Yawhan a shangun ai laika 1, daw kaba 1 kaji 9, anhte a yubak mara hpe anhte madun nyem ga yang gaw, anhte a yubak mara hpe raw dat kau ya na hte, nding nmang ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw shut-pyi mara hpe grai n chyu n dawng ai, hpa majaw nga yang, dai gaw anhte hpe mung, kaga masha ni hpe mung, hten za shangun nga ai, grau nna, Karai Kasang hte anhte a lapran na shada tsawra hkuhkau ai lam hpe dang di kau ya ai majaw rai nga ai. Dai hkuhkau matut mahkai ai hpe bai mawoi la na matu, Wa Karai Kasang gaw shi a Kasha Yesu hpe anhte ban hte shangun ai ladat nna, dai shupyit mara a manu jahpu hpe wa kau shangun sai. Anhte ya sha sha shupyit mara de du mat wa ai rai tim, shi anhte hpe tutnawng tsawra nga ai majaw, anhte myit malai nna, shi hpan de kayin wa ai hte rau, dai mara ni hpe raw dat ya nga ai. Anhte myit malai nna mara dat ya na matu hpyi nem ai hpan e pyi, shupyit mara a n kaja ai akyu ni hpe gaw anhte naw dum hkam sha nga na re. Rai tim, dai ni kaw na langai mi mung, Karai Kasang hte anhte a lapran na hkuhkawng matut mahkai ai hpe dingbai dingna jaw ya lu ai n rai. Hpa majaw nga yang, Madu Yesu gaw tsaw dik manu ngu ai shi a asak hpe jaw ya sai majaw rai nga ai. Dai hpe Roma daw kaba 8 kaji 33 kaw nna 39 hta kasa Pawlu tsun da ai. Karai Kasang a lata la ai ni hpe kadai wa mi mara shangun lu na a ta? Karai Kasang gaw dinghpring shangun ai wa rai nga ai. Dawdan galu ai wa gaw kadai wa mi rai nga a ta? Rai sa, si mat ai ni kaw na ahkrung sharawt la ai hkrum nhtawm, Karai Kasang a hkara lata e rai nga let, anhte a matu mara mahpyi dinglu ya ai wa, Yesu Hkristu nan rai nga ai. Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahkrat kau lu na a ta? Na a majaw e, anhte shani shagu sat kau hkrum ga ai, sat nna tsan da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ga da nga ai hte maren, tsingyeng tsingdam, asu atsam, zingri zingra ai, hku hku hpan gara ai, singgu kring ai, shoi hpa, hkrit kaba hte ri nhtu n hkrum yang she, jahkrat kau lu na mi ni? N rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dan kau lu ai ni rai nga ga ai. Bai Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 103, kaji 12 hta mung, tsingpraw maga gaw sinna maga hte san nga ai hte maren, shi anhte a shupyit mara ni hpe anhte hte shasan kau ya mi ai, nga nna tsun da nga ai. Shi a matsat tara n nga ai tsawra ai myit gaw, anhte a mara ni yawng hpe raw dat ya na matu, Karai Kasang hpe kanawng ya ai. Anhte a mara ni hpe raw dat ya na matu, shi kaw hpyi nem jang, Karai Kasang gaw dai mara ni yawng hpe malap kau ya ai. Akyu hpyi ga langai, Karai Kasang a simsa ai gaw nang nga ai shara hpe ka-up da yu ga. Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 hte 7 hpe hti mai ai. Lahkawng, tinang galaw kau sai mara ni hpe myit dum malu na matu, Karai Kasang kaw karum hpyi ga. Mara ni hpe sumdan tawngban na matu, aten e loi la u. Masum, mara ni hpe raw dat ya ai hpe hkam la u. Ndai daw gaw ahkyak adik ai daw re. 1 Yawhan, daw kaba 1, daw kaji 9 hpe hti mai ai. Masan dum n jin ai Karai Wa gaw, nang kaw na yubak mara mahkra hpe gun la kau ya nna, lawt lu ai hte kabu awlaw ai, simsa ai chyeju jaw ya u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Kamaw Sai Naw mahkawn da ai, Ga La Ra Ai ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Palana Jau ginwang, Maishi Sara Seng kaw shanu nga ai, Jan Monica Lasa Kawbu kaw nna, shawng de Mali Nmai Wa Lawng kachyi htu jau ginwang, Nraw Kawng buga kaw nga lai wa nna, ya Njang Dung kaw shanu nga ai, n nga masai, salang Jangma Myu Awng hte, kasha Nding Htu Sam yan a nta kaw shanu nga nna, Madu hta wundoi masai, tsawra dik ai chyeju madu Philip Nding Naw Awng hte, Nuji Margaret N-Gum Lung, tsawra dik ai wa Sara Usa Philip Lasa Naw Awng, Hpu Yawhan Lasa Zau Mai ni hte, shawng de n nga masai, jinghku jingyu ni a wenyi ni, ngarai mung kaji hta rawng nga ai rai yang, Karai Kasang a matsan dum ai hpe hkam la lu nna, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta, htani htana ban sa nga lu mu ga, myit dum let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimu jau ginwang Japum re kaw shanu nga lai wa nna, ya Shizat kaw htawt sit shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam ginra hta, amyu hte mungdan a matu shakut nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte myit mada ai pandung du hkra, shakut hkawm sa lu mu ga, Karai Wa galoi mung lam woi ya nga u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai, Agnes Mahaw Kainan kaw nna, mungdan n ngwi n pyaw byin ai a majaw, hpyen yen hkrum, ruyak jam jau hkrum, kawsi hpang gara hkrum, machyi makaw hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai galoi mung, bausin makaw maga ya nga nna, hkam jan tawt lai lu ai chyeju jaw ya nga u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jau Aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau Aseng, lana shara ninghtawng, bumtsit pa hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, lai wa sai shani Augusta Madu Yesu hta yup pyaw ban sa mat wa sai, lama htu nu a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ningai nga lu ga hte, ngam nga ai jinghku jingyu ni, myit shalan shabran madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlimpa jau Aseng Munglu shara ninghtawng, Hpakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugawng jau Aseng Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Pangwa ginra hta ja gumhpraw tam hkawm nna, sa hkrum zup let, shada da karum la hkat nga ai, hkuhkau manang ni rai nga ai, manang jan Rosa Labang Roi Seng, Paulina Tangbau Seng Nan, Maran Seng Hkam, Maihke Kareng Lahtoi, Sa Dau Ti, Hka Shang Brang Mai, Lahtaw Lu Zin, Stephen Nawhkum Zau Tu, Stephen Mungsan Tu, Teresa Angai Hkawng Nyoi, Monica Tau Sai, Labang Hkawn Ji, Chyaw Mawng Mawng Htwi, Luka Lahtaw Hkum Hpung, Yawhan Udang Hkun Naw ni yawng ngwipyaw hkam kaja, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, ga la ra ai ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Nang wa jam jau ai jan hta nang karum mu, kawsi hpang gara hkrum ai ni yawng hpe mung nang jaw ya u, hpun palawng n lu, karum na nga ai, jahkrai ma ni hpe mung nang pawt ba u, ga la ra nga ai le. Manang wa yawn hkyen ai jan hta nang shalan u, manang wa a myi prwi si hpe katsu ya u le, kabu jan hta rau pyaw, Madu hpe jawm shakawn, tsawra matsan dum ai myit hpang da u, ga la ra nga ai le. Hpunau wa ga la ra ai, ga la ra ai. Sinari yak jan jau ten, myit yawn hkyen nga ai hte, karum shalan na masha nga na re. Australia, hku le, kabu jan hta rau pyaw, Madu hpe jawm shakawn, tsawra matsan dum ai myit, bang ja u, ga la ra nga ai le. Hpunau wa ga la ra ai, ga la ra ai. Tinang rit yak jan jau hte, myit yawng hkyen nga ai ten, karum shalan na majan nga na re. Hpunau wa ga la ra ai, ga la ra ai. Tinang rit yak jan jau hte, myit yawng hkyen nga ai ten, karum shalan na majan nga na re. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-105-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.